Hi guys, welcome back to my channel. So I'm going to upload the new video, so please don't forget to subscribe and share the videos, and please don't forget to click the bell icon. Thank you. Are you ready? So let's see the video. Rimchaksoa ripengrang, ia angni gitalgipa video-na. Dal·e anga na·simangna bang·a bang·ja ia QA camera Shopee-ko anga mesokatna am·enga. दोनों को परचेज तो कर दिया, हमारा काम हो गया। Ian Ringre, above Downtown Pharmacy kosako ong·a. Rekhani building gital, mo. Matchu den·e palgipa skarangde. Iano bang·a bosturangko na·song wholesale rate-o man·gen, discounted price-o. Jekai ia switches-rang ong·oba, mo. Ia iangchin gapena mesokatgen. Ei, sorry, siba nongta. Iarangba donga. Amo sengbone. Dingtang dingtang switches-rangko na·song man·gen. Jekai ia. Ia dingtang dingtang switches-rangko man·gen. Aro ceiling fan-rangko na·songna mesokatna. Aro decorative wall light iarangko man·gen. Iarang, mo. Na·song, na·simang iarangko Guwahati aro de dingtang dingtang biarangchiko ange sandiena nangjawa, iarangon choices-rang bang·a. Ian ki·sangchi nikenggiparangan. Iano price-rangba reasonable ong·a, discounted price-o na·simangna on·enga. 20% off-de every product-on donga. Na·simang choice ka·e ra·na gita man·gen. Ian ong·gija ia ki·sangchi Havells mo, Havells-ni Glam Tubes. Jeko aganode tube light, tube light ong·oba de decorative ong·gen. Normal tube light-de normal-an ga·akaia mo, de iano design ong·gen. Jekai ia Vanessa de dingtang mo, iani design-ko na·song nikaenga. Ja·mande ia jatchikoba de Stella mo. Iano de two in one donga. Ge·gni dake sing·gen iano de dim-ba donga aro normal-ba donga mo. Aro ge·sa rongjok ia Aurora mo. Iaba dingtang decorative donga. Na·simang badiako namnika, choice ka·e ra·na gita. Iarangoba discounted price donga mo. Iasa ong·aigija aro na·simang ichiko re·bae nia ong·ode ceiling fan mo. Ceiling fan-ba na·song decorative-o man·gen ia dingtang dingtang. Jekai ia Stealth Havells-ni ian ong·a iangde. Normal-oba donga iang ki·sangchi anga mesokatna gita ia, iarang. Aro na·simangna an·tangba fan-rangko dingtang dingtangko mesokatnanggen. Chakchike video-rangko niaibo. Uasan ong·aija, na·simangna mesokatna sikkuenga. Jekai ia kosako angni kosako nikgen. Ia, ia. Ia light-rangde, mo, focus light. Na·simang iano, iako channel gnang man·gen. Badiako focus ka·na sika, kuchina na·simang on·na man·gen. आया? फटा चिरा नोट है क्या? 100 रुपये ना कितना रुपये ना था? तो नीचे में रखा था। Modular switch, Havells Crabtree-ni mo, premium range ong·gen. Na·simangna mesokatna, ia. Dingtang dingtang. Dingtang dingtang ian mo. Ia. Ia switches white and grey, Crabtree, glass-ni ong·gen, dark. Jekai ia wood-ni ong·gen. Dingtang dingtang choice ka·na gita man·gen. Ia. Ceiling fan-oba, oh, table, pedestal fan-oba man·gen iarang. Iarang choice-rang donga. Ian ong·a, na·simang aro dingtang dingtang lighting-o dingtang dingtang decorative wall light-rangko man·gen. Jekai ia. Iani mo. Iani dingtang dingtang wall-ko decorative ka·gipa light-rangba donggen. Ia. Two way. Ia de four way. Deba, which is six way, aro de six way, two way donga mo. Dingtang dingtang light donga. Una agreba Una agreba dingtang dingtang product-rangba donga. Kitchen appliances-toba na·song dingtang dingtang category-niko man·gen. Jekai rice cooker ong·oba, mixer grinder ong·oba, induction ong·oba, aro de juicer mixer-rang ong·oba, uarangko man·gen. Anga na·simangna mesokatna ia kosako donga ia. Ia mixer grinder-rang donga, rice cooker donga, aro de iachi Havells product-ni donga. Ia. Ian donga. Bread toaster, mixer grinder, aro electric kettle, mo. Aro steam iron, aro de kosakchi ia mo. Na·simang brand-ko choice ka·enga ong·ode Havells man·gen, Kutchina man·gen, V-Guard man·gen, dingtang dingtang branded dingtang dingtangko man·gen. Una agreba na·song completely house wiring ka·enga ong·ode, complete-on man·gen. Jekai wire-o 40% plus 18, oh, 40% sa agangen. Wire-o 40% off donga, discounted donga. Each and every product-o 20% discounted donga. Aro dingtang dingtang product-rangni kri, na·simang up to 50% off-ba donga mo. Iano chinga 50% off-koba chinga donkamaenga. Indiba every product-o 50% man·jawa. Dingtang dingtang product-ni krisa discounted price donga. Ia, iako na·simangna mesokatna kitchen appliances-o na·song iarangko niaibo. Rice cooker, electric kettle, bottle, niaibo. Kettle, ia kitchen-ni infrared induction oven, the water filter, deep set tawa, dingtang dingtangko man·gen mo. Aro iarangba light, table lamp-rangba donggen. So, ripengrang na·song iako dokanko visit ka·e nibo, aro de ba mai mairangko na·song nanga, urangko sandienggenchim ong·ode ianon gimikkon man·gen. Aro lighting-o, light bulb normally na·song bajaro 150, 120 dakerang ra·na nangnaba donga. Indiba chingo iano discounted price-o, normal price-on chinga iarangkode 100 ba 80, badita na·simang bang·e quantity ra·a, ugitan na·simang kome man·angaigen. So, na·simang iako visit ka·bo. QA Computer Shoppe, Ringre, above Downtown Pharmacy, Rekkani building chapgipao mo. Na·simang uiaigen anga chanchia. Board-ba chingni kosako Havells ine on·gimin donga. Unona re·baeming, na·simang iarangko ra·angna gita man·gen. Nisoenggipa sakantikon mitela.